Adong leng hami sian punguan nami ulos. Sai mangulosi tondimuna ma on da inang da. Anggo mangulosi badanmuna ma on. Anggo mangulosi tondimuna, Tuhanta Debata do. Sai hatop ma ho dililiti andormu da inang da, asa las roha ni bapak. Dari Gunungan. Adong kumpulan ni bapak muse, i ma na marende nangkining kan. Ende nangkining na ibaen nami, i ma tumpak nami tu ho boru. Tumpak nami da inang da. Asa las do roha nami na saparboruon, saparendean. Alai boi na kumpulan do ndang robot, gabe ma roha na hurang di matang. Tangiang ni halak i ma tangiang nami tu ho. Asa togar tondimuna. Haru mangko sibatua hami baru, paribangku be. Jadi songon i ma da boru da. Sehat ma hamu da di huta Paloran on. Bapak tadi. Ulaon ma pangkatandaan nami. Sada di roha hamu da, rumah tangga na baru. Terus na kota, terus bangga, na marhula boru, na marhula di bulan jari. Asa dapot di hamuna, saudara, saudara, pagi undang itu, saudara, saudara, kiri-kiri, pada kota-kota, atau pangutong kiri-kiri, dan tong barong kau. Borong, apa kami kata, untuk kata kedua, jumpa di tahun kita, no. Parhitean do, tangiang nami tu Debata, na mangulosi badanmuna do, mangulosi tondimuna, Debata do, sahat tu solu nami na tu botian, pasangkapi do roha tu Tuhanmuna, sahat ma tu tongtong parhorasan, sahat ma tu tongtong parhorasan. Sahat ma tu tongtong parhorasan, sahat ma tu tongtong parhorasan, sahat ma tu tongtong parhorasan, sahat ma tu tongtong Oh, gabe, i do. Amangboru, di las ni rohamuna, las roha nami di ompumuna, ro ma hami tutu, nasa holong ni hula-hulamuna mangadopi, i ma pamasumasuon ni bere nami, bere nami, na mangalap sian bagas joro i marhite naposo nang di Tuhan i. Alani i, dison hami, ndang pola godang-godang dohonon nami. Langsung ma, andor adungka ma ito tu lombu, andor titis tu horbo. Nang penggeng saur matua ma hamu pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Songon i di namboru nami, di pamoruon ni hula-hula nami. Alana hubereng hami na holan sehat do. Sehat dia ma tutu, marhite di pangoli ni anakmuna, i ma parumaenmuna boru Tagalung, sehat dia ma tutu. Asi ma roha ni Tuhan di hamuna, sehat dia ma laho tu sehat namuna, jala tua ma damuna ganjang ni umur. Balik tamba gabe ma tu parsidohonon di hamuna na marhahamaranggi. Ala uli denggan do bereng hami marsipaolooloan, gabe jala hosi ma Tuhan di hamuna. Songon i ma di hamuna pengantin baru. Di hamuna bere dohot ibebere nami, holan sidohonon nami sian hamu punguan ni hula-hula ni natolasmuna. Ingot hamu ma dalihan na tolu. Somba ma hula-hula, manat ma tubu, elek marboru. Alani i, jumolo ma hula-hula tu Debata, asa bumi tabona pada muka onde. Bumi, di dia pe marhasohotan, jumolo ma hulamuna na tuamuna. Masuk ma hamuna, berengku, tu punguan ni Simangunsong, masuk ma hamu tu punguan ni Sutagalu. Suang songon i, di dongan sahuta. Baru, di hamuna ma hata ni Debata i, masuk ma hamuna tong nang tu gereja. Alani i tutu, dison hami, naeng mangalean, pasahathon ulos na ganjang, sian dia ma tutu ulos on, parhitean ma on, Amanta Debata ma na mangulosi di hamu. Sian i tutu, di hami, sian punguan ni si Raja Kokus, baen, ro do hami. Adong do laho sipasahaton nami ulos, i ma naung taon kesempatan hita. Tung songon dia pe, nunga i ulos i bagakna rohana, uli las ma rohamuna. Sian i tutu, asa sahat ma solu sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos nami tu hamuna, marhite tu Debata, asi ma roha ni Debatanta, luhutna ma hita gabean. Kesepakatan terakhir di parpunguanta, adong do tapatumang untuk diri. Baik, untuk di parpunguan i, jadi pasahaton nami di partangiangan punguanta. Olo, olo. Oke, Pak. Terus nanti peserta di mau, saya mau di punguan, terus ada saudara Rabu. Susah dia. Terus nggak boleh terpaksa dia. Buat teman gue yang akan masuk-masuk. Iya, betul, betul. Mungkin dari sisi rohanu, di kolom keluarga udah baru do, si Bocok, di mana ada pas-pas mau cerita kamu. Dia dari bulan kita bagi aku tujuh lono, keluarga si Bol, jala keluarga Naboi, dari, Eka, Eka, 52, tolong digeser. Oh, Eka, 52. Angka hulahula nami. Di tingki na sae hamu on pasahathon ulos raja nami, disi ma hamu husomba hami, las tortor, musik mone ma musik nami raja nami ate. Jala songon na pola situatua do nami, ndang sundat ni na hudung nang so sangkot jadi badia, ndang sundat ni na hudung nang so sibenon nami so sadia. Angka tangiang muna i ma raja nami tu angka na mangirim. Pasabut lagu tangkas hamu pasangaphon nami angka hulahula nami. Songon i ma tu hata sian hami pamoruonmuna Marga Hutagalung. Jalo tulang ma musik. Uli jala denggan do ulaonta di bagasan sadari on. Ima tutu di na manjalo pamasumasu marsantabi bere nami dohot ibebere nami. Songon i ma di hamu amangboru nami. Di na ro hamu na marsomba tu hami di las roha nami. Ima tutu. Jala nunga dipasahat hami ulos ni hata na ganjang jala sitorop hami. Songon i ma pintapinta nami tu hamu bere nami. Songon i do ibebere nami. Songon i hamu amangboru nami Raja Hutagalung. Tarlumobi di hamu amangboru nami Raja Hutagalung, boru nami songon hata na dua. Andor halumpang ma tutu, andor. Dengke saur matua ma hamu amangboru. Pangiriring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na mardongan. Songon i do bere nami, pintapinta nami do bere. Di na pasahathon ulos na ganjang jala sitorop rambu. Sai anggiat ma nian marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Sai saut ma dipasaut Tuhan na sinungkun ni roha muna. Dohonon nami songon hata na dua. Bagot do marhalto, tolap na marrobean. Ba horas ma hami na pasahathon ulos na ganjang jala sitorop rambu. Sai tongtong ma hamu diiringiring Tuhan. Sahat tu solu, sahat tu solu. Nunga sahat be ulaonta on hami sian tulangmuna. Sai tongtong ma hita diramoti Tuhan ba. Simpulan nami ate. Amang parmusik nami. Didok natuatua, tinaon ma na tio baen tu panuatan. Baen damang ma gondang sitiotio. Lam adong ma tu hasahatan. Tung songon i pe ulos herang na boi tarpasahat hami saluhutna. Sian hami hulahula muna dohot hulahula nami dohot rombongan saluhutna. Asi ma roha ni Tuhanta, ditambai ma di hita saluhutna pasupasuna. Sidok nami amangboru, pasahat hami ma tu Raja i Hutagalung dohot rombongan di naung pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu tu anakkon nami naung gabe helamu, borumu naung gabe parumaen nami. Mauliate ma na boi tarpasahat hami tu hamuna hulahula nami Raja i Hutagalung, asa dapot songon pandohan ni angka na matua i, asa timbaho na marimbaho tongtong na peak di atas ni salean. Horas ma hami na manjalo ulos sitanggo rambu na pinasahatmuna i. Marlipat ganda ma antong di hamu hulahula nami Hutagalung na pasahathon. Mangulon ma jo raja i asa sahat tu hami jo ate tulang ate. Martingkian on tu hamu tulang nami Raja i Pakpahan. Hulahula nami Raja i Manalu, jala mangido ma hami, molo boi nian sahat ni masuk ma raja i. Molo tung pe annon ianggo na manogu bere ni raja i annon. I ma sijalo tintin marangkup, hulahula nami Manalu ma annon. Jadi sahat ma partingkian on tu hamuna tulang nami Raja i Pakpahan. Jadi, hulahula nami Raja i Manalu. Tuhan Debata, siala asi dohot holong ni rohana na pasadahon hita. I ma di na manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma bere nami. Ia pada tingki on. Di las ni rohamuna i, na ro do hami tulang nami Situmorang, marlas ni roha. Sian hami, pasahaton nami tu hamu, selamat berbahagia. Tuhan memberkati pernikahan keluarga yang sejahtera, keluarga na boi sitiruon, jala keluarga na olo mangoloi jala na olo sioloan. Sian hami, hulahula nami, hulahula muna, tangiang nami ma antong. Anggiat didongani Tuhan hamu, jadi tetap berbahagia di bulan dari on. Asa sian hami songon i ro ma hami tulang muna pasahathon songon dalan ni tangiang nami marhite ulos. Dalan ni tangiang do da. Mangulosi barang muna, marhite ulos, tangiang nami i. I ma na mangulosi tondi muna. Asa molo tung boi dohonon nami manambai songon hata ni pandita nangkiningan, hata ni Tuhanta marhite pangula ni huria, Pilippi 2 ayat 2, genapilah sukacitaku. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Molo i dibaen hamu, gabe bohal ni parngoluonmuna, Yakin, jadi tongtong ma hamu di bagasan pangaramoti ni Tuhan. Emma tutu. Gabe tulang, gabe. Jadi Tuhan marhata nami, di angka di na manjalo pasu-pasu parbagason hamu, asa tubuan laklak, tubuan siboru, solotan tubuan rumah, tubuan anak baru, tubuan boru, rohamuna asa arik saur matua. Emma tutu. Gabe tulang. Ia, tubuan nangkin-nangkin. Gabe, hundul ma tulang, hundul. Gabe, gabe. Dengan adanya songon on, manjalo pasu-pasu parbagason. Ito, tamba sehat tulang. Gabe, gabe, gabe. Tuhan berkati. Amin. Jadi, sahat ma solu di Tuhan, di Tigaras, leleng ma hita mangolu di jumaro panggabean, jala horas-horas. Songon i ma hata sian hula-hula naposo. Sama, sama. Sama. Di na marlas ni roha hita di sadari on, na marhitehon, na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon bere nami. Lae ito, tung pe huli na manjawaki hula-hula na turde. Anggo tangiang nami, tangiang nami lae. Gabe tulang. Las roha ni ito. Baik. Songon i tu bere nami, mungkin dari sata bere tu au. Au ma tulang ni si Daud. Au tulang ni si Daud kan tulangmu kan. Gabe tulang. Jadi songon nami tulangmu, pasahathon hata na uli na denggan, pasu-pasu. Marhite ulos tanggorak, uli na hata nami ma sian tulangmu, marga Turdin, sian Pangambulan. Ba, songon hata ni na matua ma dohonon, tubuan laklak ma tubuan siboru, tubuan tua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, donganmuna i saur matua. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat nang ulos tanggorak on tu hamu na dua, di bere nami, di boru nami. Sai sahat ma tutu gabe jala horas-horas. Sadari on, di na manjalo pasu-pasu parbagason ma lae nami, sian bagasan Tuhanta dohot boru nami. Anggiat ma tutu songon tangiangta, anggiat gabe keluarga na hasea i nasida di jolonta, di boru nami, di Tuhanta. Las ma roha, anak boru, kata, ro na marroha mate. Jadi, molo tung pe di piga-piga na salpu na hurang sehat, amangboru ate. Tetap semangat, ate. Jadi, songon i ma amangboru. Asa adong hadungka togu-togu ni lombu, adong hatiti ma togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma amangboru dohot namboru, pairing pahompu. Sahat ma tu na marnini dohot tu na marnono. Songon i ma tu halak lae. Manjalo pasu-pasu parbagason. Pinantikhon hujur-hujur ni tapian. Marnaturiahon mangalangka, marnaturiahon mangalangka. Tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma tu hita saluhutna, pasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rangkup. Songon hata ni na matua i, asa sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Songon i pe namboru, pasahat hami sian keluarga besar Pakpahan. On ma hita amangboru ate, na di punguan, di punguan Toga Pakpahan, Kota Pematang Siantar. Panggabean parhorasan Tuhanta manggohi pasu-pasuna. Las ma rohangku di sadari on, ala hupangasahon hami do amangboru di angka ulaon, baik tu Toga Pakpahan. Ala memang betul-betul parhobas na betul di ulaon ni tulangmu Pakpahan. Songon i ma, tapi angka na sarsarpunguan ni Pakpahan dari hita on hita. Molo tung pe songon i pasahat hami asa siap-siap bendahara, angka matua bendahara. Las ma rohamuna ate. Sai gabe ma dohot punguan sian arisan ni Pakpahan. Boru, bere, bebere. Sai mangalean ma tongtong ma bendahara, amang si Tulang, sai gabe ma. Molo tung pe songon i na hupasahat hami, las ma rohamuna, hata ni na matua do na mandok. Sititi sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe nangkinan on. Na hupasahat hami angka na dasa sian punguan ni Pakpahan dohot arisan ni Pakpahan, Tuhanta ma manggohi pasu-pasu. Jadi songon i ma, ala horas do punguan nami, songon hamu na dos roha ma hamu, pinasahat ma tu hamu. Jadi di horong dulu. Mudah-mudahan di horong dulu, saya mau bilang. Molo tung songon i pe, ndang boi rohana mamereng tu parsahit, molo tung songon i pe. Atau kata saya, guru, guru, guru. Amin. Jadi, ma, guru. Tapi bagi guru. Songon i nang jawab, guru. Amin. boru. Antong saluhutna ma, antong saluhutna ma, antong saluhutna ma. Nang saur matua ma, Sidohononku, sohot, nunga songon i hamu sian. Sipangidoan ni tulang, sada ma rohamuna di hamu marhahamaranggi. Alani disi do, molo sada do roha ni tulang mananda, aha pe na sinangkap ni rohanta, ingkon dipatuduhon ni tulang. Jadi tarsongon i do sidohononku, Jadi las ma rohamuna manjalo ulos sian tulang sian pahompu. Songon i ma nang dipasahathon ulos sian pahompu. Songon i ma hulahula naposo, hulahula na marhahamaranggi sahat tu tulang nami raja i Pakpahan. Raja nami mamereng di angka partingkian i ma hita raja nami. Molo tung pe hurang simpul do dipasahat raja i ulos na ganjang sitorop rambu tu beberemuna. Langsung hujalo, langsung sian on ma tu raja i annon, langsung ma hujalo hami hamu raja nami. Tangan marsomba 10 jari-jari, pa-11 simanjujung nami ate tulang ate. Makanya tulang ate. Nah, sini. Terus itu kan. hulahula na marhahamaranggi, sahat tu bona tulang, bona nami dohot tulang rorobot. Nunga mansai las roha nami di na pasahathon ulos ni tu bere nami dohot boru nami. Anggiat ma antong pintapintanta tu Amanta na martua Debata, ditambai ma di hamu angka pasupasu, ditambai ma angka ganjang ni umur, sinur ma antong na pinahanmuna. Hata ni na matua do na mandok sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe nangkin ulos sitorop rambu na boi pasahat hami tu hamu. Tuhanta ma manggohi pasupasu. Marangkup ni i muse amangboru, di naung ro hamu manopanopa hami hulahulamuna saluhutna. Mulai sian bona tulang, bona nami, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, sahat tu hulahula naposo dohot tulangmuna marga Pakpahan. Marboa muna antong tangan nami dibahen hamu las situtu roha nami. Anggiat ma pasupasu Amanta na martua Debata. Sinur ma na pinahanmuna, gabe ma na niulamuna. Hata ni na matua do na mandok, asa mago na marhalto ma antong na niagatan di robean. Horas ma hami tutu na manjalo, martambatamba ma di hamu singkat ni na bolon. Amangboru, jalo hami ma hasahatan i. Mauliate ma, amang pande nami. Di simpang dua do anggo huta Batio, di Palaman do anggo Panatapan, baen damang sitio-tio, padomu do hasahatan. Gabe ma tulang, gabe. Punguan Toga Manalu, boru, bere, ibebere, se-Kabupaten Siantar, na mandok dohot do hami marlas ni roha di mangoli manang mangalap boru bere nami. Apala di tingki on. Gabe. Di ari na uli, di bulan na denggan on tutu. Sai anggiat ma martangi Tuhanta Debata, asa lam ditambai pasupasuna di hita pomparan ni Toga Manalu, Kota Pematang Siantar. Suang songon i ma nang di lae nami dohot iboto nami. Tarlumobi ma tu iboto nami, Bere Pramuja ito. Gabe, Tulang, gabe. Di tangkas do dibereng hami na hurang sehat pamatang ni iboto nami, hami hulahulamuna martangiang tu Amanta Pardenggan Basa i, asa anggiat tanggal sahit sian pamatang ni iboto nami, dilehon di hamu hahipason, ganjang ni umur, suang songon i nang torop di pomparan. Songon i na matua ma dohonon nami, andor haluha togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi dison, lae ito, adong do patipatian, di mana sian tubuan, hita do laho hita. Jadi molo godang pe i, ndang sipujion otik gabe sipinta tondi, dope dipasahat, bendahara ma tu, otik so sadia pe na pinatupa ni punguan i, Tuhanta ma na manambai pasupasu. Jadi songon i ma di bere nami dohot di boru nami, boru aha do lae? Boru Manalu, mantap. Iya, boru Manalu. Boru Manalu, molo di hami Manalu. Molo di Hutagalu ampara nami, toho ma boru Hutagalu. Ala nangkaning, nga sahat do hami ris. I ma songon tintin marangkup dipasahat hulahulamuna nami, abang nami, apala Sitompul Pulung. Jadi di hamu padua, adong do nangkaningan dibege hamu tangkas hata ni Tuhan i di bagas jorongan, na mandokkon na dua do hamu gabe saja dipasaja Tuhan i. Jadi adong do tong hata ni natuatua na mandokkon, dangka ni arirang, peak ni tonga ni onan. Badanmuna na suda disiram, tondimuna hot marsigomgoman. Tung na adong dison, songon harapan nami natuatuamuna, tong do tangiang nami tu Amanta Debata, songon hata ni situatua na mandokkon, tubu laklak, tubu singkoru. Tubu ma di hamu anak, tubu boru, domamu ma i sahat saur matua. Jadi, saur matua sahat tu Portibi Tigaras, nunga sahat ulaon pardongan saripeonmuna, apala di tingki on, sahat hita saluhutna gabean, sahat jala horas-horas. Songon i ma, Tuhan Toga Manalu, sibohoti ma. Selamat bahagia melihat anak kami menikah, Anus Siguncong. Iya. Selamat ya. Begitu juga parumaen kami, semoga bahagia ke depannya. Amin. Takut sama Tuhan. Itu aja, Tante. Hutambai saotik nai sian hami na marpariban. Jadi, Songon hata ni anggiatmu nangkining, las rohanami di pernikahanmuna, Amang. Sai anggiat ma tutu sahat pasupasu ni Tuhan manjangkon badan dohot tondimuna, gabe ma hamu maranak marboru jala sahat saur matua. Di hami na marpariban, mansai las rohanami, na dohot do hami marlas ni roha sadari on. Jadi tung so dison pe nuaeng hami inangtuamuna dua nai dang dison, tangiang ma. Na marpariban, anggiat ma tutu gabe keluarga na bahagia hamu tu joloan on, songon i ma sian hami tantemuna. Mauliate ma. Gabe. Gabe, gabe. Tutu, tung mansai las rohamuna, las ma rohanami. Di naung pajongjong sada keluarga na imbaru, pahompunami, berenami di bagasan sadari on. Tubu lada, tubu singkoru, di dolok ni Purbatua, tubu anak ma tubu boru pahompunami, berenami, sahat tu na mardenggan, sahat tu na marnaul. Jadi, di borungku, ompung ni William. Sahat tu pinggolmu, husukkun do. Sadihari do, pergi mardalan, urukan ma. Nah. Nga di na sai hamu, na humaksud disi, ndang na manunggu disi ndang na. Di bagasan sadari on, ito. Malum ma sahitmu, ala nunga ro parumaenmu borunami. Laho manogunogu ho di angka ulaon na naeng ro pe. Las ma roha. Songon i do di ho, ompung da, molo ahu ma i, ompung nama, ompung memang sipata, alak halak patai. Nga sahat do tu jabu ni marga Panguso. Jala songon i do. Ndang na sian nenek dope, simatua ma songon i. Alai i ma haroan di Tuhan i. Nga sahat do hamu boru, pahompu tu jabu ni marga Panguso. Harapannami tu joloan on. Las ma rohamuna, las ma roha ni inang boru Prisan, lam tu sehatna ma hamuna tu joloan on, lam marsada ni roha hamu. Jadi tu, i ma nangkinan tu pengantin boru dope, molo tu kedua pengantin. Godang jolma mandokkon, berkeluarga i ibarat memandang suatu gunung dari kejauhan. Molo tabereng do Gunung Sitanggulan di son, bagak bereng. I ma molo istilah ni na markeluarga. Godang berengon bagak hita na markeluarga. Tetapi ketika kita masuk mahligai rumah tangga, molo tajongoki do gunung an, di sana banyak batu, kerikil. Molo godang batu, unang baen i batu sandungan. Keluarga tidak bisa lepas dari kerikil-kerikil, kerikil-kerikil tadi. Molo godang batu i, di na roha ho na markeluarga, unang baen i gabe batu sandungan. Itu, nah, nga sungkun-sungkun roha i. Dalam keluarga pasti ada masalah. Ai na dua gabe sada nuaeng hamu di padomu Tuhan i, pasti ada kerikil-kerikil nanti yang akan kamu hadapi. Pos rohanami sian hami tulangmuna, on ma nian hami dison, saparopat dope nian. Saparopat dope na ro on. Jadi unang paila hamu hami da, sudah. Jadi, ima. Jadi, nangkining nunga dipasahat hami pargogir, asa pir ma pongki baru-baru pansalongan, pir ma tondimuna, pahompunami, songon i nang helanami, borunami, luju-luju ma angka pangomoan. Jadi, dipasahat hami nangkining, asa anggiat ma tong, luju-luju. Sai anggiat ma pinta-pinta nami tong i tu na martua Debata, lam tu ganjangna ma umur ni hamuna, lam tu torokna pinomparmuna, lam ditambai angka hahipason. Asa sititi ma inna sipaboa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami di pesta pardongan saripeon on di pahompu nami, ba sai godang ma na pinasuna. Jadi di hamuna parmusik nami, naeng tuguon nami ma bere nami, pahompu nami tu inganan naung nisediahon hasuhuton. Baen hamu ma musik na hupantusi.